izulu nomhlaba. Yeah. Siyambikela zonke ingxaki zethu. Uthixo simkhonza abazalwana ngulowo ehamba namaSirayeli, ngulowo avula indlela elwandle. Ngulowo avula indlela elwandle. Emini bazalwana wayebalilifu ewakhusela amaSirayeli. Ebusuku ebe ngumlilo awakhanyisela amaSirayeli. Ngulowo Thixo simkhonzayo. Namhlanje bathi abantu abatsha ngenyanga yabantu abatsha baba bathi wabheka phezulu. Yeah. Ngenyanga yabantu abatsha uthi umuntu omtsha babheka phezulu. Bazalwana sizobheka phezulu size etempileni kaJehova. Uvule inhliziyo yakho. Ngiyathemba ukuthi noma uHana wabheka phezulu bazalwana, wathi noma ekhona umgcini tempile embheka ukuthi wena mamuhana ngabe uthini. Umamuhana wayengakhulumi naye, wayekhuluma nomdali wezulu nomhlaba. Wabheka phezulu umamuhana, wayilesa ingxaki yakhe kuYehova uThixo. Udingeka abantu abazobheka phezulu, bangabi namahloni ngabantu, bakhulume kuYehova uThixo basingxaki zabo. Namhlanje, from today, never be same again, bazalwana. Ingxaki yakho uzoyithumela kuYehova uThixo. Awumxelele neighbor yakho, awumxelele umngani wakho, kuba uzohamba ayoxelela omnye umuntu. Thatha ingxaki yakho uyibhekise phezulu, kuthiwa sinomelusi. Umelusi wethu bazalwana akozela kalani, uhlele linde thina, uyazazi ingxaki zethu, kodwa ulinde wena ubuzawuthini ngalo mlomo wakho. Yakoba chaweti xa ninganondumisa mna ngamane khuluma manje. Ngamane khuluma manje. Kamxelele mzalwane izinto zenu zibanjiwe emkhathini. Umxelele uYehova uThixo mzalwana ngengxaki yakho. Uthi ba umsebenza ngutholi, ba umtshato ngutholi, amarika banjiwe emkhathini. Kudingeka abantu abazokhala kuYehova uThixo. Uthi ndibize Yami ngizemba nezelo lokuhlangule wena uze undizukise. Kutshala Yehova uThixo bazalwana izinto zethu zibanjiwe. Kudingeka abantu abazomemeza ngegama likaYehova uThixo njengoba etshilo na yezwini lakhe ethi indlebe yakhe ayikudanga bazalwana ukuthi ngangasivi. Ngale mina namhlanje ngobusuku banamhlanje siyolanda izinto zethu ezibanjiwe emkhathini. Siyolanda izinto zethu ezibanjiwe emkhathini. Mxelele uYesu waseNazaretha uthi mina ndiyasebenza endaweni eso ngegama likaYesu waseNazaretha. Yeah. Asimthembeni bazalwana. Kuthiwa babheka phezulu. Yeah. Babheka phezulu. Bathi abakhazimula ubuso babo. Ndatsho ndakhumbula uMoses esuka phezu kwentaba. Yeah. Kuba uthi naxa buyela kubona boyika ukumjonga uMoses kuba ubuso wakhe babukhazimula. Bazalwana sizoya emkhulekweni. Sizoya emkhulekweni siyobheka kuyena, siyobheka phezulu bazalwana. Lethi ingxaki yakho kuyena. Nditsho even nalomyeni xelela uYehova uThixo tshona abantwana, xelela umdali wezulu nomhlaba uthi baba labantwana ngibaphiwe kuwena. Mina ngisenawo amandla okukhuluma nabo. Bakumxelela uYehova uThixo uthi nalomntana ndimpiwe kuwe, uthi nalomyeni ndimpiwe kuwe, uthi nalomzi ndikuwo ndimpiwe kuwe. Kudingeka wena umlungise. Njengoba bazalwana sinengxaki ezingafaniyo. Uyazazi ubaba. Uthiwa sinomelusi. Uyazazi umelusi wethu bazalwana. Zonke iblessings mawucela uthi indlebe yakhe ayidanga ingeva. Indlebe yakhe ayidanga ukuba ingeva. Ndinethemba nengqiniseko ukuthi mawucela into iblessings zakho ziyeza, intwana ziyabanjwa emkhathini. Kuthiwa kwamazulu mathathu. Sitsho xa sithandaza sithi kwela lesithathu izulu. Cabanga-ke iblessings zakho ziyehla zize emhlabeni zihlangana nalamazulu mabini. Azibanjwa yini emkhathini ziyazi uba ziyakubana.
Sidinga wena ke mzalwana uzilande ngomkhuleko mzalwana. Asiyeni bazalwane. Ngegama